a ka̱a̱cni diaal a ca̱a̱k kɛn, thil mi pathin, thil mi jɔc lap gua̱a̱dɛ, thil mi a dui̱r kɛn mi ca̱a̱k. Dodo Kiir lar nan wun dhɔla kɛn. Ta̱a̱ nan mi ca jiɛn Gat Macar, man ta̱a̱ nan luɔk Gat Macar ta̱a̱ kɛn nɛy dam rɔw te te kɛɛl. Dee bi tiɛm ni jɛn ɣöö cɛ te ruɔ̱n a tɛmɛ, cɛ wä kä ruɔ̱n a tɛmɛ. Mɔ jɛn ɔ, lar ni jɛ nɔ bia ŋa̱c nɔ kuäär ni Gat Macar jɛ te ruɔ̱n. Duël yiënä kɛnɛ nɛy dam rɔw ti a yiɛn kɛɛl. Luɔkɛ kɛ luk mi thu. Thil mi jiäkä mɔ mɔ duer mɛ a lar kɛn. Ami lu nɔ lar kɛ kumɛ Kiir, ci lar mi gɔaa. Ci lar mi gɔaa ɛn wun dhɔla ɛn jɛ nɔ ci gat kɔn tɔ politician ni. Ca a kɔŋ ni kuɛnɛ kɛn ko dor mɛ cɔl nuɔr. Mi lu do ni te kɛn tin ca kɔn pel kɛn. Mɔ jɛ nɔ ɛ nyɔ bä tekɛ riet ya lar wur mɛ cɔl a Ezekiel Lol Gatkuɔth. Lol ŋäcni ɣöö ram mi tëëdi. Tekɛ gua̱a̱ mi duɔl thi̱n kɛ naath. Ji̱ naath ɛn thilɛ do̱r Junub Sudan, thilɛ do̱r kɛ thilɛ gabil ni tɔkɔŋ. Jɛn thilɛ ɣöö tɛmɛ a cɔl Equatoria, jɛn thilɛ Nuɔri, jɛn thilɛ Ja̱a̱ŋ, jɛn thilɛ Tɛɛt. Ruac ɛ lat rɛn Lol Gatkuɔth jɛn a ji̱ South Sudan diaal kɛ Junubin diaal jɛn a gaat. Jɛn a do̱r Salva Kiir. In lut nɔ Salva Kiir därmɛ. Ci Lol Gatkuɔth inaŋ lapɔ do̱r cɛ bä kään ci raan. Kɛ cɛ bä kään lapɔ ci kuäär jɛn, jɛn a do̱r. Jɛn a Junubin diaal, jɛn a do̱r ran a Salva Kiir. Riɛr mɔ jɛn lar kɛ wur a cɔl a Lol Gatkuɔth. Jɛn a min kual cɔl a Salva Kiir ɔ, Salva Kiir a do̱r. Jɛn ɔ jɛ ram min kɛ dɔŋ buɔth naath, jɛ ram bek yow kä jɛ. Jɛ ram muc na kɛ kuän rɛy wec kä Junub Sudan. Mi lut nɔ liakɛ ni kuäärä kɛ bɛ tekä kuäärädɛ ca bɛ lɛ woc. Bɛ te thi̱n amäni yom ma benä. Jɛ nan go̱o̱r kɛ wur ŋa̱c cɔl Lol Gatkuɔth ɛn nɔ. Ci lɛ ɣöö nɛ nɛnä kɛ mi dee naath pen kɛ ɣöö nɛ dee la dee rɔw te Nuäär, dee rɔw te Ja̱ŋ, dee rɔw te Equatoria. Känɛ kuan ni Nuäär i̱ ɣöö di kä nyɛ nɔ nɛ te rɔw kɛ do̱r te go̱o̱l in Junub Sudan. Ca ri̱i̱r ɛ Lol Gatkuɔth, yɛ woc in do̱r diaal kä Junub. Jɛn a te ni kɔn ɛ do̱r kɛl mɛ a cɔl a Salva Kiir Mayardit ɛ nyɛn do̱r in te kä Junub Sudan. Lu nɔ mi ya wec go̱o̱r jɔk ɛn riɛr mɔ. Bia ŋa̱c ni ɣöö gaat kɔn ti te kɛl Kiir, ni ti lo̱ckiɛn ji̱ kɛ ti gua̱thnikiɛn ti kɔn ti kɛ thi̱n. Ɣöö ruac mɔnɛ a dee lar gat wec kɛ a dee lar wur. Nɛn kua̱r wi̱i̱ muɔ̱n diaal kɛ politician diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱n ti kɔn. Kɛ ran naath mi jiö nɛnä, kä ram mi do̱r ran nyin kuäär, kä mi lat ran tuɔɔk kä Junub Sudan, kä tuɔɔk wur ŋa̱c cɔl Lol Gatkuɔth. Kä ruac mi jiö, kuɛ lat rɛy nhiam na diaal. Kä thok kɛ wa̱i̱ni, kä thok English ni mi liɛŋ kɛ na diaal, liɛŋ kɛ ji̱ wec muɔ̱n diaal, mi lo nɔ nɔ na buar. Kɛ ɣöö cɔal yɛ ɣä Nuäär. Kɛ ɣöö ba liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔŋ. Cɛ näk dan näk Nuäär kɛ 2013 yɛ päl. Näk bok kɛ naath kɛ riath, waŋ kɛ naath ja̱a̱thni, kuɔkɛ gat kä ɣöö nɛnä, kuɔkɛ man gat kä ɣöö bɛ gat di cam. Kuɔkɛ raan tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ raan marädɛ, waŋ kɛ naath duëli, kuɛt kɛ naath, lɛl kɛ ŋu, waŋ kɛ naath ja̱a̱th. Tɔ diaal lɔ ca kɛ päl ɛ Lol Gatkuɔth. Cɛ wä cap ni ca wä nɛnä kä do̱r wec a cɔl Junub Sudan a Salva Kiir. Dunɔ riɛr mɔ nɛy ti naath bia jɔk ku car kɛ nɛy ti kɔn na ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ Lol Gatkuɔth gua̱a̱th nan tɛ thi̱n, ti kɔn jiök naath Lol Gatkuɔth ram mɔ kɛ dɔŋ mɔ mi raan. Riɛr mɔ ya dee la raan wi̱i̱ muɔ̱n thilɛ. Nyɔ bärɛ nyɔ ruac jɛ kɛ kui̱ ta̱a̱ nana kuany kɛ governor kɛn area cɔl walɛ ni ti kɔn nööŋ kɛ rɛy Nuɔra. Tɛmɛ mi yiwä nɛn ya Gaat Nuääri la ɣöö riɛk nan kɛ cuɔ̱c nan tiath thi̱n buɔth, kɛ jua̱th kɛ ŋu kɛ ko̱ri kamnikun rɔ̱dun. La ɣöö cia kɛ nɛn. La ɣöö a nöŋ kɛ nɛn ram ɔ bi na diɛn ɔ da̱k kä thuk duëli. Nɔ cieŋ gua̱a̱r mɛn ɛ päl. Can bi la naath. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ni ruaacnikiɛn bia ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy te thil nhöw kɛ thil ca̱r. Thil thiak mi tekɛ kɛ ɣöö dee dhɔr wec Nuäärä dee car kɛn kɛ dee do̱r mi a cɔl i̱ Nuäär. Dee guic kɛn la ɣöö ɛ nuŋdiɛn thilɛ lɔcdiɛn. Tin lɔcdiɛn mi ti lɔcdiɛn nyin ɣöö nɛ bikɛ te kɔmnikiɛn. Ba yɛ ya cu yɛn cuɔ̱c mɔ. Thilɛ mi di̱i̱t mi leny kɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn naath. Mëë lɔc jɛn bath kɛ cɛ kɛ duäŋ kä ɣöö nɛnä. A bikɛ cuɔ̱ŋ a la wutni kä ɣöö nɛ dee do̱r dee lät kä mɛ a päl kɛn. Lunɔ ji̱ ram ma guur kɛ ji̱ ram ma te di thi̱i̱ rɔɔdu kä guiy rɔɔdu guiy tëkdu. Kuan nan te thi̱n kɛ ɣöö thil mi jek kɛ. Mi a go̱o̱r kɛ kuäär nyɛn ɣöö kuäär bɛ wec bɛ lät kä. Wal mi a nööŋ bɛ wec bɛ lät kä bɛ nak bɛ kä mar. Cɛ bi da̱a̱n naath kɛnɛ ni thilɛ ca̱r ta̱a̱th ɛ kɛn. Thilɛ man thɔr pi̱i̱n te la̱r kɛ kɛn. Thilɛ ŋu mi la̱r kɛ kɛn la wä duel wal duel gɔ̱a̱ri cuc ni naath. Cap nan ni yel kɛn key kɛ dee jiɛn ti kɔ̱ŋ. Ti wa no̱o̱r yiër kɛ ti kɔn wac kɛ dee jiɛn ti dony ko̱dä. Ta̱a̱n ti lel kɛ no̱o̱r kɛ ti diaal te neep. Kɛn cam ni kɛ gaat Nuäärä te mi ta̱r ruac gua̱thnikiɛn diaal kɔn ti. Ami lu no̱o̱r ni tɔ̱n ni ti pel. Mi lu no̱o̱ thil mi yak nɛ la wä no̱o̱ŋ kɛ kɛ. Mi no̱o̱ŋ kɛ kɛ rɛydan kɔn Nuääri mi kuany kɛ Salva Kiir ko̱o̱n ɛnä. A bɛ kɛ no̱o̱ŋ rɛydan kɛ ɣöö ba kɔn bɛ kumɛ kɛn mi lu no̱o̱ ni ti a jurä kɛ. Bia car ɛ gɔaa ni ɣöö ni ti a jurä kɛ kɛ ɣöö thil ram mi dee no̱o̱ŋ diamond ɛ diaal dee no̱o̱ŋ ɛ diaal. Mi lu no̱o̱ mi nhɔk kɛn Salva Kiir dee kɛ wä moc kɛ wäth kɔm te kɔŋ. Kä wäth kɔm ni ti kɔŋ ti kɔn ti kä Junub Sudan. Kɛ ɣöö ɛn kɔm ji̱ ɣöö bi raan la wal kɛn ɣöö bi raan la mapath. Tekɛ wäth kɔm diaal te kɔŋ te go̱o̱l te Junub Sudan. Nɔ la̱t kɛn kɛ Kiir ko̱o̱di ko̱o̱n ɛ bɛ kɛ näk ni ti a cɔl ni ti naath. Ɛn jɛn nana bia ŋa̱c inɔ gua̱thnikun diaal tiathin. Ɛ nyɔ jɛn gaat Nuääri ti kɔn wee ŋa̱c kɛ ŋɔa ti kɔn lät kä social media ŋa̱c kɛ ta̱a̱ nan wee. La ɣöö diɛl ɛmɔ kuɛ celebration kuɛ lɛl kɛ ɣöö nööŋ kɛ wur ŋa̱c cɔl Ŋuɛn Muny Tuil kuäärä. Bi ta̱a̱ keri ɣän dɔk bi ri nyɔ ben nyɔ. Bi wur ŋa̱c cɔl Kuaŋ Nyalual Go̱o̱bär nyɔ ben nyɔ. La ɣöö lar ɛ celebration. Leŋ wä ya lär yɛ kɛn mëë ku thiec. Kä leŋ wä ya lär wei. Kä wei Nuäärä. Thil mi a lat dä kɛn. Thil mi a lat kɛn ma jɔr Salva Kiir. Te nööŋ kɛn kɛ rɛydun ko̱o̱n ɛn ba tëkdun ba bi yar kɛn. Mi lut dɔ̱ŋ buɔ̱m tɛkɛ kɔn. Kɔn caap kɛ kɔn gaat Nuäärä. Nɛy politician mi lɔ jɛn bath ma ŋa̱cnɛ kɛ ko̱o̱n nɛy te thil ba lär kɔn. Ŋu ma guɔ̱r nɛ kɛ? Ŋu lät nɛ celebration? Te thil ba lär kɔn nɛ kɛ. Ma ban kɛ lɔ. Ban kɛ jɔ jiɛ jɛ nɛy te kɛ dɔŋ ma dee kɛ lead kɛn. Banɛ cuɔ̱ŋ kɔn diaal kɛ ɣöö riɛkdan kɔn diaal. Gua̱thni kɔn ta̱nɛ thi̱n. Thirmɛ kuɛ gar nikä gar kɔn ti nɛ mɛ a nöŋ la ɣöö ba nöŋ ɛ kuäärun. Kɛ te nɛy nɛɛkiɛn ba diɛn tha̱a̱c kɛɛl jɛ a randa. Randun bɛ kul lät ŋu? Kä kualɛ nöŋ kä ɣöö nɛn bɛ wec bɛ kum kɛn. Bɛ lät ŋu randun nam lät rɛy ŋu thil mi lät rɛy jɛ. Ami lu nɔ gua̱th tɔ̱ mi ka̱n kɛn car. Kua̱r ti kɔn thil mi bal lät kɔn kɛn. Ɛ kɔn kärɔɔdan ti ban wecdan lät kä. A kä ban car kɛ tek Nuäärä. Kɔn kärɔɔdan ci kɛn nɛy ti kɔn na. Wa wan wi ban ŋäth ni kɛ cuɔydan cɛ dee mi thuu rɛy muɔ̱nan kɔn nɛy ti na. Especially kɔn ŋuɛ̈tni. Ti ken la ni ri di̱t ti. Ti ŋa̱c kɛ tek ko̱o̱n tanɛ tek mi wee nhiam. Banɛ tek mi gɔaa mi banɛ guiir mi banɛ kä wec Nuäärä banɛ rialikä ɛ kɔn. Can ba guɔ̱r ni nɛy te thil luɔt. Nɛy te kɔa̱a̱k ni kɔn. Nɛy te lɔ jiɛn jiɛth. Kɛ lia̱a̱ kɛ cuɔ̱c Nuääri. Ba nan wec kɔriɛn ŋu mi guɔ̱r nɛ kɛ. Lo̱ bɛ la dämuɔɔr kɛ gua̱l in kä gar ma. Lo̱ bɛ la dämuɔɔr mi kɔɔk wecdu. Mi lär mi bi na diaal thuk kɛ bi na diaal cuc. Mi ji̱ ram te lɔc deri jiɔn nɔnɔ. Lär yɛ gɔaa ci dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ko ram mi thil lɔc. Ko ni jiɔ lär mɔ run kɛnɛ muɔlä. Bɛ gatdu, bɛ gat gatdu, bɛ gat marädu, bɛ ji̱. Riɛk ɛmɔ cäŋ wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Ko nɛ la̱r kɛ Kiir kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ ji̱ kɔaar ti kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ. Ci jɛn dhämɛn mɛ yan kul cu run an dit rɛ. Jɛ wä run a wäl jɔk an tɛn ma. Min wi̱i̱ na wä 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 bɛ tëëdi. Lun ɔ bɛ la cuɔ̱c mɛ bi te runni. Kuan lɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run an di kɔn nɛy ti naath. Tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run tɛ bath dɔɔri. Tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ run tɛ bath dɔɔri kɛ nan gɛɛr. Bä nan kul gɛɛr nɛy. Canɛ cuc ter jalafni. Canɛ cuc ter kawayni. Bä nan nyɔ cuc ter Salva Kiir. Te ram mi kua support kɔn bum ɛ Kiir ɔ ni kuɛl jak kɔn ɔ. Ni jɛn ɔ tekɛ mi̱eth te tɔ gat kɔn te te kɛɛl kɛ jɛ. Bi kulɛ bɛ rɛydan ba kɔn ku bi da̱a̱k kɛn kam ni kɔn. Kiir buɔ̱m dee yol jäkdi. Kä jäk yɛn ɣöö tɛk gaat kɔn te kɔw kɛ yio̱w. Ba tekdan ba kul ŋa̱r ŋa̱r kɛn. A mi lun ɣöö mi yɛn mi̱i̱r kɛ mi yɛn cär kɛ tekdan kɔn nɛy ti naath. Pal lɛ ɣöö nɛn a ŋän gat ɛnɛ ŋän gat thɔɔt duël ɛnɛ tɔ̱tɔ̱ diaal yikɛ lɛ. Bum ni ɣöö ruac nɛ thok kɛl bum ni ɣöö nɛ kɔn nuääri kɔn nɛy ti naath. Ko dhɔran mi cuc jɛ mi thilɛ cari ni nyɛn dhɔran ɛ kɔn diaal. Wän te thil luɔt ni wän ka muɔcnɛ kɛ celebration. Te thil luɔt ni wän a wiathni tam nan kä thil luɔt ni. Kä social media. Ko na lɛl kä ŋu mi di̱t ni ba lɛr yɛ ŋuɛn mi cuɛ. Ŋu mi di̱t mi a lɛr yɛ gur a cɔl Duɔl Jacob Duɔl a. Gur a cɔl Riek a kum ya naŋ. Ca wun lac. Luny jɔw te cɔl a gaat. A biak a luɔny jɔk ka kum. Ŋu bɛ bi lɛr kɛ. Nɛ ɣöö nɛ ba bi jaat tɛtɛtɛ. Ni jɛn go̱o̱rä. Tɛr mɛ la ɣöö ya wä lɛlɛ kɛn ruac mɔnɛ di. Bä ku la̱r yɛ plan mi ya kulɛ car wur ŋa cɔl a Kiir kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Council of Elder. Cär ya car kɛnɛ jɛn ɣöö ya wee. Ka Nuäär ti ti kɛl kɔn ti ban kɛ a ja̱a̱n rɛy Nuäärä. Ɛm bɛ ya, Bentiw, Malakal kɛ Bor. Walay ni tɔnä kuany kɛnɛ gaat Nuäärä thi̱n ko̱di ko̱nɛ bi gaat Nuäärä ba diɛn bi da̱a̱k. Ko ŋa̱c jɛ kɛnɛ gɔaa ni ɣöö mä wa naŋ kɛ rɛy Nuääri. La wä gaat Nuääri tɔ walɛ ni. Bikɛ wä te naath rɛy Nuääri. Nɛy ti kɔn thil mi car kɛ kɛn ba wee nɛy ti ɣän nɛy kɔ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Bi Nuääri bikɛ nyiey rɔ̱diɛn kɛ ɣöö nyieny kɔn rɔ̱dan. Ni kɛ 2014, tuɔɔnɛ 2015 ni. A wä nyieny kɔn rɔ̱dan. Bi tiw däk gat bi tiw rɔ̱diɛn. Thɔŋ minɔ nɛy ti kɔn tekɛ lɛ Kiir tekɛ gat manikiɛn tekɛ gat guɔ̱n lendiɛn. Te kua support kɛ. Kä ji̱n bi ram kɛɛl bi support kɛ riɛk Nuääri diaal. Mɔ ji̱ ram ŋäc ŋɔa. A car mi nana dee do̱r dɛ ŋa̱r ŋa̱r. Wa car ni mi nan dee jiäk ji̱ ruadu kɛ mi nan dee gɔak ciëndu. Okay. La ɣɔɔ ya ku lar kɛn nɛmɔ. Täämɛ la ɣɔɔ Kiir Mayar. Yɛ te raar te rɛy rikä. La ɣɔɔ ni kekdɛ thɔm tam te ni te a kɛkɛ kɛn täämɛ. La ɣɔɔ gat kɔn ti jäkä kɛ kɔn. Bɛ kuany la Mafath, bɛ kuany la walini, bɛ bi no̱o̱rɛ i̱ Nuääri. Ba ko̱o̱r ba bɛ tuɔɔk dhɔran ɛ kɛn. Banɛ wä nɛn ni kɛ, wä ruac ni kɔn kɛ ciötdiɛn. Ko ni ti a no̱o̱ŋ kɔn ko ba kɔn bi na. Ɛm raan an lär mi jiääk jɛn ni nyuurä. Mɛ a wä wa thiec ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Bi na jiɔ Nuääri, na kɛn rɔ̱diɛn rɔ̱diɛn. Bi na jiɔ Nuääri, na kɛn rɔ̱diɛn rɔ̱. Min den wu car jɛn ɛn. Wal mi a kuany dhɛ thik a Nuäärä. Ma kuany kɛn ɛ Kiir Mayar no̱o̱ŋ ɛ rɛy Nuäär kä ɣöö nɛ bɛ wä kuth ɛ Nuääri kä. Lunɔ ji̱n ram mɔ dir car kä ɣöö nɛnä ci dee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Kɛ biɛ ŋa̱c kä ɣöö nɛ ji̱ ram mi bi la näm gɔaa. Ram mi däk ni do̱r kɛ kɔr runi te bek te bath dɔɔr te bi jɛ ben nyɔ. Tëkdan ban yɛ wul cieny nɛy. Ban la naath te ba mi gɔaa ŋa̱c di ban na nhɔk nɛy. Ban wecdan ban rial kä nɛy. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛn mɛ la ɣɔɔ tɛn nɛy te go̱o̱r kɛ nɔ bi wä nhial. Bi wä cieŋ wuɔth muɔ̱n ti go̱o̱l ti kɔn ti nhial. Kɔn tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan kɛ run te bath dɔɔr kä thil mi lan nɛ rɔɔdan. Kuɔth ni kɔn kä guac. Tëkdan banɛ rial kä nɛy. Wan a guɔ̱r ni nɛy thil luɔ̱n ni. Thiec jɛ in Nuäri tëk dan ma rial kä nɛy mi wan a guɔr na nɛy ti thil luɔn thil mi ba lär kɔn kɛn. A dee jiök kɔn car nɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ya randu kɛ randu mi lär mi jiääk. Mi ya nöŋ lap wali ya nöŋ lap commissioner. Mi lär mi jiääk wi̱c Nuäärä. Ba la̱r jɛ nɔ lär mɔ mi jiääk. Ci bä ci na bä roc kä biɛ ŋa̱c kä mɛn ji̱n kä nɔ ram mɔ nɛ lär mi jiääk kä näk Nuääri. Cor Nuääri piny. Ŋa̱rä kɛ dignity, ŋa̱rä kɛ thiak Nuääri. Tɛn a kul yan la nɛy ti puɔl puɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛnɛ kɛn nɛy ti kɔn kua kɔn kuth kɔn rɔ̱dan. Ruac kɛ ɣöö a Nuääri a ji̱ a nɛy ti nhɔak kɛn a ko̱r kɛn. A nyieeny kɛ rɔ̱diɛn. Kuɛl guic kuɛl car nɔ. Raan mi kuth yɛ kä bɛ wä ruac ɣöö nɛnä a Nuääri. Ɛ lar puɔ̱nydɛ lɛpdɛ Salva Kiir. Mɛ a wä wathi ina jɔ Nuääri nɛy ti nyieeny kɛ rɔ̱diɛn. Kä bä tiw. Nak rɔ̱diɛn cuar ciaŋ a yiŋ ɛn nɔ jak ɣöö nɔ bi nyieeny. Ŋu cieŋ gua̱a̱r ŋu cɛn ni cäär lap naaw. Thir in la wä bä ku lar ma wä na. Wur mi a cɔl a Riek Bim mi tɛ kuäärä mi la wä wali. Cɛ lo̱k ni ɣöö nɛ kɛ dɔ̱ŋ dɛr ko̱t wä. Dee na nyieeny kä Bɛtiɛw. Cɛ lo̱k ɣöö nɛ der gat Bɛtiɛw der kɛ kuthäkä. Cɛ lo̱k ni ɣöö nɛ na dɛ te riɛk. Mi dee gat Bɛtiɛw jɛ kɛ cotdɛ. Ɛn jɛn ka yɔt mac. Ɛn jɛn kɛ duec a i̱ ɣöö te rɛy Bɛtiɛw mi kɛ duec mac. Kä mi a gat ti kɔn a wee ti kɔn wa ɣɔk ti kɔn dee mi a yandiɛn ni jɛ pan ba ɣɔk naŋ kɛn. Ti kɔn a wa guilɛ wur a cɔl a Put Jaŋ tɔ. Go̱o̱r kɛ kɛn di go̱o̱r Kiir in ɣöö nɛnä. Ɛ wur a cɔl.